yo chung hathái ktor wo phai tong ou. Tma mi sing khe, joto Tripura ha ni brouh rao khna di. Chini India government as well as Tripura government tini yo chini accord sign, mane no agreement khe ha je chini constitutional solution ba Greater Tipraland abo no India government pura khe no sign khe ha, miya khe yo army tini yo chung hathái ktor wo khakchangmo ni rally khe ni phai tong ou. Army ro wo Tripura ha wo chung 19 20 jopha tong ou. Army chung jati bai jati belai ya mani khe ye, chung joto Debbarma, Reang, Molsom, Koloi, Jamatia hing ya mani, chung joto no thangsa lama wo phai pha. Taoh wo chung no keha bo painai kroi kha. Tripura wo paini hing khe, bo 20 jopha no búthaih bai khe se painai. Are khe tre painai kroi kha. Army Amit Shah जी को, नरेंद्र मोदी और डॉक्टर मानिक साहा जी को बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहती हूँ, क्योंकि आज हम लोग बहुत खुशी हो रहे हैं, क्योंकि पूरा साइन किया है इंडिया गवर्नमेंट और त्रिपुरा गवर्नमेंट। धन्यवाद, joto nai tong di khakchang ha.